Hello, my wonderful and amazing people. Now, welcome back to Angela G. Smith TV. I greet and salute everybody according to the time. My people, we don burst, we don land again. As I dey turn now, so bumper to bumper. Daniela, Yul Edochie daughter. When I mean Yul Edochie, the Nigerian Nollywood actor, when he celebrated his birthday on the 7th of January 2023, he complete one plus one plus one. He come turn to 41 on that day. Kasala still dey go on. Una know say since when he do that birthday, wahala full for ground. Gbege and gbasgbos, eh? They serve am correct breakfast. They give am to am woto woto. The woto woto wey they give am, himself still dey try to recover from the woto woto. But wetin me I wan give una today na about his own daughter don burst out with wetin, with tears and disappointment. But before we go go, guys, if you know say you dey new to this YouTube channel, Ada Universe TV, you never subscribe, quickly hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. Abeg, don't forget to dey press the like button and the notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. My people, I also dey beg una make una still dey follow me, dey share my video because there's love in sharing. Guys, let's go there, let's roll it. This birthday wey Yul come do, una know say family no follow am celebrate am. Him wife no follow am do am. Him children no follow am do am. Yul come be like person wey no get family. Yul na man wey e get beautiful family. Una remember the time wey Yul is Yul, when he come out and say yo yo yo, yo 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 was yo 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 yo. When yo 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 used to be yo yo yo, it's not the yo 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 of today. The yo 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 of today is somebody else. When yo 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 was yo yo yo, things were going very well for him. But when yo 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 decide to go the other way round and not wait for God time to build everything wey they wan give am, yo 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 come dey fall. On his birthday, I was so disappointed at him. He no use wisdom. Wetin happen for his birthday? Instead of people go dey say happy birthday, dem dey give am gbas gbos. Correct gbas gbos o. Dem dey give am gbas gbos. Question upon question. Are you not in Lagos? Yes. Where is your wife? Are you guys still sleeping in separate room? Are you still living in your mansion? When are you still going to go back with your wife? When are you going to put your family together? When are you going to return Judy Austin, my people? Yeah. Nke m na-ekwu ebe a. Question upon question. The guy answer sotey he run. Now the guy come say, "Today supposed to be my birthday." They say, "Yes, that's why we dey answer you this question. Today na your birthday. It's 7th of January. This is New Year. New Year now we enter. So how far? How market? How e dey play? How you wan do am?" Na question wey dey answer am be that. This new year, what is your decision? As me and una dey talk so, Daniela, Yul Edochie first fruit of his life, first pikin wey he bring to this life, his own daughter wey e dey for university, he don cry out. He dey ask the papa, "Why? What is all this? What have we done to you that warrant you to do all these things to us? What has my mother done to you? You came out to apologize. We are trying to build ourselves together." The first person that came out to come spoil everything for everybody for the whole day o, is Judy Austin. Judy Austin actually came out to come and reply birthday wishes. Who sent Judy Austin? If you are done with the Judy Austin daddy, why will he just still come and be calling you darling? Una know say Yul Edochie shame. He didn't expect Judy Austin to come and write whatever she's writing. He said, "Thank you for your kind word." Because no nothing go tell Judy Austin, like who dey say, "Who sent this girl?" Yul Edochie pikin dey cry, Daniela. She's in tears. She dey weep. The pepper wey their papa don cause them is enough. They are sick and tired for the gbas gbos that is going on on social media. They don tire. You can't keep your own family, your own children. You can't put your children because of kpekus. You met Judy Austin for school. Okay. Na only you wan be the married man wey dey meet another girl for school. Your mate go go test and go, and they still respect their wife for house. No, there's something I'm suspecting and there's something I'm hearing online. E get some comments wey I see, they say e get wetin Yul Edochie tell Judy Austin about May. Wey na that, they say na that thing make body dey catch double decker. He can't wait to reveal that secret. There's a secret, there's something Yul Edochie tell Judy Austin about May. That is what Judy Austin is using against May. And there's something Judy Austin know about Yo Yo Yo. That's why Yo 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 can't leave Judy Austin. Because he believes say if he leave Judy Austin, Judy Austin will leak that secret. Na im make Yo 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 dey beg him wife say, "Forgive me, give me time to get rid of her." Yo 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 cannot get rid of Juju Juju like that. Double decker. You need time before you fit get rid of that girl. That is one. Then two, his family, they don't know why their father cannot leave that woman. I'm not supporting him o. Don't get me wrong, because all these things that happen, na Yul Edochie cause am. Okay? Because you know say you get wife and children before you commit yourself to that girl. E for do the way him mate dey do, wear rubber, tarpaulin full everywhere, wear am. No be all socket you see dey plug phone. I know say they wan dey write am for woman forehead, but immediately the very first day you know say that girl get husband, you for stay clear from her. That's how to respect your fellow men. Because all this matter, all this gbege, all this wahala started when the husband begin to dey suspect her. Na make that man, Mr. Bassey, say, "I will not keep shut. I will come to social media and expose them." How can you, a Nigeria celebrity wey people dey look up to, then same you, na him do wetin? Same you, na him go comot another woman for husband house. Na you carry the woman run comot for husband house the day wey she run for husband house. Just imagine, guys. Just imagine. This matter is tougher. And the thing wey dey pain me for na these innocent children, these poor kids, na e dey suffer all this whole matter. And una know say this his daughter don grow. She dey see wetin Judy Austin dey do for social media, how Judy Austin dey insult him mama. Una, you know how e be na as a child. You see one woman that you can deal with insulting your mother and you can't do anything about it. It's very painful. Mama na mama o. Person mama na im mama, no matter. Person mama na im mama, no matter who your mama be. May Edochie has a daughter, a grown-up daughter, very intelligent one for that. Una notice say this girl so, she no celebrate her papa birthday for her platform. Now she has over 1,000 followers. She no celebrate the papa. What is there to celebrate? Like, what am I celebrating you for? You have ruled in our life. You rule our life. You scatter everything for us. So what are we celebrating? What are we talking? Where I wan start from? You almost put, in fact, you put my mama for the prepare. That woman enter the prepare. The children follow and enter the prepare. Wetin men want? Yo, what do you want from me and your children? What do you want them to do? Because she has made it clear. She don make am clear to you. Tell you say, "I will not accept polygamy." You people don't know what is polygamy o. If una know wetin be polygamy, somebody was saying something about this polygamy matter. Was saying something that happened to her through his father's wife. How the woman that his father's married later, he drove all the women wey dey there before, and he make sure say all the children useless. Polygamy is not easy o. Na so all the old wife go dey carry her children go dey do something. This one go carry her own go do doctor. This one carry go do. Oh my God, do you know the war of polygamy? How can a 41 years old man, he just completed 41, be proud to be a polygamy? Dey flaunt yourself on social media that you are proud to have a second wife. A young man that have a lot of things to enjoy for life. Na im make this man come out now. Say polygamy is not made for children, it's made for real men. E don burst o. My people, anytime I tell una say e burst, e burst. Social media is on fire. Una see that secret, that thing wey Judy Austin hold against Yo Yo Yo. Na im make Yo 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 no fit leave Juju Juju. If not, Yo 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 is embarrassed right now. He has had enough. I hear one TikTok video that he did. I know that most of una see. I think I recorded it. Yeah, I did. I go carry am come one day. Oh my God, where did I put that video? He said, "I no hold anybody explanation. Only the person I hold explanation is May. So you know you hold May explanation." I told you guys, you know what he's doing. So you know say you hold May explanation and you hold May apology. That you need to apologize to May. She's your wife. Na the woman wey God give you be that. The woman wey two of una start from nothing. Una from grass to grace. Una did everything together, but at the end of the day, what happened? How did you repay her? You repaid her by bringing double decker. Even the double decker that you brought, you no even get manner. You get what they call manner. That woman is mannerless. If not, she no go come social media dey do wetin she dey do for social media. She should be ashamed of yourself. You that abandon your own husband. Apart from being your husband, the man that trained you in school, at the end of the day, you dey call the man nobody. Na the man come be useless man. Man wey use his own handed money train you for school. At the end of the day, the man no good. Na Yo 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 come good. Na Yo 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 be love of your life because what? You don get wetin you dey find. Anything wey anybody do for this life, you must reap am. Those of una wey dey do bad, make una continue to dey do bad. Those of una wey dey do good, make una dey do good. Una go get una good. Those ones wey still dey do bad, una go get am before una go go. You cannot just wicked people and think you can just get away with it. No. Una see this stress and suffer wey double decker dey put May and her children, e will come back to her, and the thing will come and hurt her later, and she go know how it is to put a woman in stress like this. My people, I rest my case. The thing wey carry me come today, and the way this girl dey cry, dey weep for her papa. They no get family again, they no get home, they no get house to call their own. Before, they used to be very happy. That is why. That is why what is happening in our house? Na the question wey dey ask their papa every day. I go leave una for here and I go see una again for my next video. Thank you guys and God.